Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тыр-пула пухса кӗртнӗ, кӗрхи ӗҫсене вӗҫленӗ. Республикӑра ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑвашла калаҫма, халӑхӑмӑр йӑли-йӗркине хисеплеме вӗрентет. Ҫӗршыври тӑван чӗлхе учителӗсен тупӑшӑвӗн ҫӗнтерӳҫи Ҫӗнӗ Шупашкарта тӑрӑшать. Правилӑсене вӑйӑ урлӑ, анчах ҫул вӑйӑ вырӑнӗ маррине ачасене ҫине-ҫинех аса илтереҫҫӗ. Паян республикӑра ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗ. Раҫҫейре ӑна юпа уйӑхӗн иккӗмӗш вырсарни кунӗнче уявлаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра вара тыр-пул, пахча ҫимӗҫ пуҫтарса пӗтернӗ хыҫҫӑн кӑшт ӗҫрен пушансан. Оперӑпа балет театрӗнче ял хуҫалӑх предприятисен ертӳҫисемпе фермерсем, агрономсемпе ӗне сӑвакансем, ҫӑкӑр пӗҫерекенсем тата ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен ӑсчахсем пуҫтарӑнчӗҫ. Шупашкарти ҫӑкӑр заводӗнче Ираида Якеева 35 ҫул ӗҫлет. Шкул хыҫҫӑнах кунта килнӗ те паянхи кунчченех чуста ҫӑрать, ҫӑкӑр-булка пӗҫерет. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ҫакӑн пек хӑйсен ӗҫне парӑннӑ ҫынсем уйрӑмах йышлӑ. Чылай чухне канмалли кунсӑр, ӗҫҫи вӑхӑтӗнче кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр ӗҫлеме тивет вӗсен. Ҫавӑнпа та паянхи пек уявсенче сцена ҫине награда илме кӑшт вӑтанса тата пӑлханса тухаҫҫӗ вӗсем. Ӗҫне кура вара хисепӗ. Ираида Якеева акӑ халӗ Раҫҫей Федерацийӗн Апат-ҫимӗҫ индустрийӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Унпа пӗрле паян вун-вун ҫын патшалӑх наградисене тивӗҫрӗ. Ыттисем хӑйсен ӗҫне чунтан пурнӑҫланӑшӑн тав сӑмахӗсене. Ӗҫ вӑл пирӗншӗн самый пысӑк тивӗҫ. Ӑна ӗнтӗ тӑрӑшса пурнӑҫламалла. Апайсам малтан фермӑра ӗҫленӗ, сысна пӑхнӑ. Ҫавӑнпах пуль ӗнтӗ ялтан тухса кайман. Пирӗн хуҫалӑха пурте пӗлеҫҫӗ, вӑл пӗрех малтисен шутӗнче пулнӑ. Эпир ӗҫленӗ вӑхӑтри ертӳҫӗсем те питӗ лайӑх. Пурте хуҫалӑха лайӑх тытса пычӗҫ. Пире ӗҫлеме лайӑх условисем туса пачӗҫ. Ҫавӑнпа та пуль ӗнтӗ эпир фермӑрах ӗҫлерӗмӗр, урӑх ҫӗре кайма шутламан та. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗ чи малтанах тухӑҫа шутламалли кун. Ҫӗрулми тухӑҫӗ кӑҫал 162 пин тонна, пахча ҫимӗҫ 36 пин. Тыр-пул вара пӗлтӗрхинчен 15% ытларах. Чи пӗлтерӗшли, пирӗн ҫӗр ҫинче те гектартан 35-40 центнер илекен хуҫалӑхсем пур. Эппин, пысӑк тухӑҫ илме майсем пур. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ ӗҫлӗ калаҫура тишкерчӗҫ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов кӑҫалтан патшалӑх пулӑшӑвне памалли йӗрке улшӑннине палӑртрӗ. Халиччен ҫӗршывра 54 программа ӗҫленӗ, 31-ӗшне Чӑваш Ен хутшӑннӑ. Ҫитес ҫултан вӗсем ҫиччӗ пулӗҫ, анчах ҫакӑ укҫа-тенкӗ чакнине пӗлтермест, пач тепӗр майлӑ. Регион усӑ курман укҫана пӗр пайран теприне куҫарма пултарать. Калӑпӑр, вӑрлӑх туянма уйӑрнӑ укҫа юлсан ӑна усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртекенсене параҫҫӗ. Сӑмах май, кӑҫал республикӑра 25 пин гектар сухаласа акма пуҫланӑ. Ку енӗпе уйрӑмах Йӗпреҫ районӗ лайӑх ӗҫленӗ. Ҫӗрулми туса илекенсем кӑҫал ун хӑйхаклӑхӗ самай ӳснине палӑртаҫҫӗ. Хуҫалӑхсем ӑна чакармалли майсене тишкереҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫӗрулмине мухтав агрофирма акӑ вӑрлӑха хӑех туса илме палӑртать. Тирпейлеме пуҫламаллине те каларӗ республика ертӳҫи. Ӗлӗк, калӑпӑр, фурсемпе янӑ пулсан кӑҫал ҫул каҫелсемпе яратпӑр ӗнтӗ. Ну, ҫапах та ҫӗрулми кайнӑ, каймасть тесен йӑнӑш пулать. Фурсемпе вӑл яма, калӑпӑр, питӗ кансӗр тесен те юрать пуль-ха. Ну, яма пулать ярасен йӳнӗрех пелесшӗн. Фурпа айӑккалакать-ҫке. А пирӗн каҫелсемпе Валдай, ну, ултӑ-ҫичӗ тонна, тӑватӑ тонна. Вӗсем ҫывӑхри хуласене. Ульяновски хули илет, Хусан хули илет. И хакӗсем те хаклӑрах кайӗҫ. Ҫавӑнпа та яма тӑрӑшатпӑр ҫавӑн пек ӗнтӗ. Сӗт туса илесси вара теплицӑсенче пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерессинчен те тухӑҫлӑрах, палӑртать Альдеевская агрофирмӑн ертӳҫин канашҫи Евгения Беликова. Вӗсем ӗне сӑвакан робот туянас шутлӑ. Ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртекенсене хавхалантарма патшалӑх пулӑшӑвӗ уйӑрма ҫук-ши сӗнет вӑл. Ҫитес ҫул республикӑра 14 ферма тума палӑртнӑ. Ку енӗпе Вӑрнарти аш-какай комбиначӗн тӗслӗхӗпе паллашма сӗнчӗҫ. Вӗсем тунӑ ферма хальлӗхе чи йӳнни. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов, Олег Якимов. Шӑнкӑртамри калаҫу. Ҫакӑн пек ятпа кӑҫалхипе улттӑмӗш хут Патӑрьел районӗнче экономика форумӗ иртрӗ. Тӑхӑр регионтан ҫӗр ӗҫченӗсем тата хӑйсен пурнӑҫне ялпа ҫыхӑнтарас текенсем килнӗ кунта. Тӗп ыйтусенчен пӗри ҫӗр ҫинче туса илнӗ тухӑҫа вырнаҫтарасси пулчӗ. Ял пурнӑҫӗ лайӑх енне улшӑнса пырать. Ҫавӑнпа та усламҫӑсем те юлашки ҫулсенче хӑйсен проекчӗсене ял тӑрӑхӗсенче пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Вырӑнти влаҫсен умне те вара тӗллев лартнӑ, предпринимательсене пур енлӗн пулӑшмалла. Михаил Игнатьев ялсене аталантарма республика хыснинчен тӑтӑшах укҫа уйӑрнине палӑртрӗ. Ку ҫулсем тума, фельдшер пункчӗсене ҫӗнетме е шкулсемпе ача сачӗсем ҫӗклеме. Санкцисем вара пире хамӑра вӑй илме пулӑшрӗҫ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Тӗп ыйту. ыйтусем пӗчӗк предпринимательсене аталанма майсем туса парасси, хамӑр ҫӗр ҫинче ҫитӗнтернӗ ҫимӗҫсене кунта ҫеҫ мар, ют регионсене те сутасси, ҫынсене валли ӗҫ вырӑнӗсем туса парасси, хушма инвестицисем тупасси. Форумра хӑмла тата куккурус лаптӑкӗсене ӳстерессине те сӳтсе яврӗҫ. Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫӗр паха. Кунта кишӗр, сухан, кӑшман ҫӗрулми туса илеҫҫӗ, кайран тӗрлӗ регионсене сутаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ е манӑҫнӑ культурӑсене ҫитӗнтерме пуҫламалла. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин халӑхӑн пурнӑҫне пур енлӗн лайӑхлатас тӗллевпе 2012 ҫулта указсем йышӑннӑччӗ. 218 кӑтартӑва 2020 ҫулччен пурнӑҫламалла. Вӗсене пӗрлештерсе ҫу уйӑхӗнчи хушусем теҫҫӗ. Республика палӑртнӑ ӗҫсене вӑхӑтра туса пырать-и? Кун пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Экономика, патшалӑх ӗҫӗ, вӗрентӳпе наука, сывлӑх сыхлавӗ, коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫурт-йӗр, шалу. Указсем ҫын пурнӑҫӗнчи, ҫӗршыв аталанӑвӗнчи мӗнпур тытӑма пырса тивеҫҫӗ. Хушусенче тӗллевсене палӑртнипе танах вӗсен пурнӑҫламалли ҫул-йӗре те кӑтартнӑ. 2020 ҫулччен кашни тытӑмра ҫитӗнӳ пулмалла. Экономикӑри йывӑрлӑхсене пула хӑш-пӗр тытӑм кая юлнӑ. Чӑваш Енре пӗлтӗр пысӑк технологиллӗ ӗҫ вырӑнӗсем чакнӑ. Ӗҫ укҫи те палӑрмаллах ӳсмен. Пилӗк ҫулта 4% хӑпарнӑ. Медицинӑри хисепсем кӑтартуллӑ. Ҫынсен кун-ҫулӗ ӳснӗ, демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑхланнӑ, вилекенсен шучӗ чакнӑ. Эконом-класлӑ ҫурт-йӗр тӑвассипе те республика ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Кӑҫал ҫурт-йӗр хакӗ пӗр тӑваткал метршӑн 13 процента яхӑн чакнӑ. Ҫурт-йӗр ҫӗклемелле-и, электромеханика хатӗрӗсене юсамалла-и? Кун пек специалистсене Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑх техникумӗ хатӗрлет. Пӗлӳ ҫурчӗ йӗркеленӗренпе 90 ҫул ҫитрӗ. Строительствӑпа энергетика, коммуналлӑ хуҫалӑх, пурлӑхпа ҫӗр хутшӑнӑвӗсем. Техникумра тӗрлӗ тытӑм валли 17 специальноҫпа професси илме май пур. 90 ҫулта кунтан 36 000 ҫын вӗренсе тухнӑ. Нумаях пулмасть хута кайнӑ вӗренӳ центрӗ строительсене ӑсталӑхне ӳстерме май парать. Студентсем вара вӗреннӗ вӑхӑтрах ӗҫ вырӑнӗ суйлама пултараҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн 29-мӗшӗ инсультпа кӗрешмелли пӗтӗм тӗнчери кун. Ҫак амакран мӗнле сыхланмалла? Инсульт пулнине мӗнле пӗлмелле? Кун пирки тухтӑрсем тепӗр хут аса илтереҫҫӗ. Тӗрӗс мар апатланни, юн пусӑмӗ ӳсни, пирус туртни, эрех-сӑрапа иртӗхни, сахӑр диабечӗ, пуҫ миминче юн ҫаврӑнӑшӗ пӑсӑлни. Ҫакӑ пӗтӗмпех инсульт патне илсе ҫитерет. Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Раҫҫейре ҫулталӑкне 450 000 ҫыннӑн инсульт пулать, ҫурри вилет. Инвалид пулса юлакансем йышлӑ. Чирлисен 20 процентне тӑтӑшах урӑх ҫын пулӑшӑвӗ кирлӗ. Чи хӑрушши вара ҫак чир ӑнсӑртран килсе ҫапни. Апла пулин те ӑна тӳрех уйӑрса илме пулать. Аптраса ӳкнӗ ҫынна кулма ыйтмалла. Инсульт пулсан кулӑ улшӑнать, тутан пӗр енӗ чалӑшать. Алӑсене ҫӳлелле ҫӗклеме ыйтсан та ҫын вӗсене ҫӗклесе тӑраймасть. Ытларах чухне калаҫу пӑсӑлать, хӑй ятне те чирленӗ ҫын калаймасть. Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, инсульт тӳснӗ ҫынна специалистсем вӑхӑтра пулӑшни кирлӗ. Ҫавӑнпа та тӳрех васкавлӑ пулӑшу чӗнмелле. Кун пек вӑл тулли пурнӑҫ патне таврӑнма пултарать. Физиотерапи процедурисем, массаж, психотерапи, сиплев физкультури ырӑ витӗм кӳреҫҫӗ. Анчах та профилактика пулсан ку хӑрушӑ чиртен сыхланма та пулать-мӗн. Чӑн малтанах сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнмалла. Холестерин шайне, юн пусӑмӗн виҫине пӗлмелле, ӑна ҫине-ҫинех тӗрӗслесе тӑмалла. Инсультпа кӗрешмелли кун вара республикӑри медицина учрежденийӗсенче кашниех хӑй сывлӑхне тӗрӗслеме пултарать. Ҫавӑн пекех инсульт ҫинчен ытларах юпа уйӑхӗн 29-мӗшӗнче тухтӑрпа уҫӑлса ҫӳрени акци вӑхӑтӗнче пӗлме пулать. Вӑл правительство ҫурчӗ умӗнчи фонтан патӗнчен ирхи 9 сехетре пуҫланать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Светофорӑн хӑш ҫутипе ҫул урлӑ каҫма юрать? Ҫул паллисем мӗн пирки асӑрхаттараҫҫӗ тата мӗн вӑл фликер? Ачасене ҫул ҫӳрев правилисене вӑйӑ-конкурс урлӑ аса илтерчӗҫ. Ҫул ҫинче курӑн ятлӑ вӑл. Унта республикӑри 50 ытла шӑпӑрлан хӑйӗн пултарулӑхне тӗрӗслерӗ. Ҫамрӑк инспекторсем тумтир ҫинче ҫутатакан паллӑ ҫакмаллине аса илтерчӗҫ, велосипедпа правилӑсене пӑхӑнса ярӑнчӗҫ. Пӗрремӗш пулӑшу пама аптечкӑра мӗн-мӗн выртмаллине пӑхса тухрӗҫ, суран ҫыхма пӗлнине кӑтартрӗҫ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗпе Канашри ача-пӑча пултарулӑх ҫурчӗн хастарӗсем мала тухрӗҫ. Ҫул йӗркине пӑхӑнмаллине аслисене те аса илтерме шантарчӗҫ вӗсем. Ҫӗнӗ Шупашкарти улттӑмӗш гимназире Раҫҫейри чи лайӑх учительсенчен пӗри тӑрӑшать. Чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ Нелли Краснова тӑван чӗлхе вӗрентекенӗсен ӑсталӑх класӗнче мала тухнӑ. Чӑваш чӗлхи урокне улттӑмӗш гимназире вӗренекенсем тулли кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене кунта нихӑҫан та кичем мар. Яланах мӗн те пулин ҫӗнни тата кӑсӑкли пулса иртет урокра. Мария Федорова ҫиччӗмӗш класра вӗренет. Ытларах мана уроксем диалог мелӗпе иртни килӗшет тет вӑл. Чӑваш чӗлхи урокӗсем мана питӗ килӗшеҫҫӗ. Нелли Анатольевна ырӑ вӗрентӳҫӗ вӑл, интереслӗ вӗрентет. Нумаях пулмасть эпир несӗл йывӑҫӗ турӑмӑр. Ку ӗҫ питӗ усӑллӑ пулчӗ. Акӑ манӑн несӗл йывӑҫ. Чылай кӗнеке, статьясем, методика пособийӗсен авторӗ Нелли Краснова гимназире 20 ытла ҫул тӑрӑшать. Конкурс иртет-и, олимпиада-и, унӑн вӗренекенӗсем тӑтӑшах малтисен йышӗнче. Тӑван чӗлхе вӗрентекенсен конкурсӗ Мускавра иртессине пӗлсен пултаруллӑ педагог хӑй те унта пӗр иккӗленмесӗр хутшӑнма тӗллев лартнӑ. Пӗтӗм ҫӗршыври 300 ытла вӗрентекенрен шӑпах Нелли Красновӑн ӗҫӗ мала тухнӑ. Конкурссене хальхи пурнӑҫра, паллах, нумай чухне хутшӑнма лекет, мӗншӗн тесен пурнӑҫӗ ҫавӑн пек. Учительсене те, ачасене те тӗрлӗ конкурса хутшӑнтараҫҫӗ. Мускавран, паллах, тулли кӑмӑлпа, савӑнӑҫлӑ кӑмӑлпа килтӗмӗр. Конкурса тӑратнӑ видеороликра урок Ҫӗнӗ Шупашкарти историпе таврапӗлӳ музейӗнче иртет. Унта Тунисран килнӗ Сейф ятлӑ каччӑ хутшӑнать. Арабла сывлӑх сунать. Салам сӑмах икӗ чӗлхере те пӗр пек янранине асӑрхаҫҫӗ ачасем. Вӑйӑ урлӑ шкулта вӗренекенсем тӗссем вӗренеҫҫӗ, Пӑлхар хулине интерактивлӑ экскурси урлӑ ҫитсе килеҫҫӗ. Ачасене илӗртес тесен те, паллах, вӗренӳ, вӗренӳ материалӗн содержанийӗ интереслӗ илме тӑрӑшатпӑр. Ку тӗллевпе ӗнтӗ кӗнекене кӑларнӑ чухнех вӑй хума лекет. Хамӑр кӗнеке авторӗ кӗнеке авторӗсем кӗнекесен авторӗ пулнӑ май ҫакна шута илме тӑрӑшатпӑр. Чӑваш культурипе, историйӗпе, йӑли-йӗркипе паллашмалли темӑсене нумай кӗртетпӗр кӗнекене ӗнтӗ. Паллах, ӗнтӗ тӗрлӗ мелсемпе усӑ куратпӑр. Унта информаципе коммуникаци мелӗсемпе те, проект мелӗпе те, проблемӑллӑ технологисемпе те. Гимназире тӗрлӗ наци ачисем вӗренеҫҫӗ. Чӑвашсем, вырӑссем, тутарсем, мари тата ытти халӑх ачисем те пур. Ҫавӑнпа та вӗсене чӑваш чӗлхине вӗрентесси ют чӗлхе методики ҫинче никӗсленсе тӑрать. Нелли Анатольевна ҫинчен калас пулсан, вӑл пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх пулса тӑрать. Яланах вӑл пире хӑйӗнчен ыйтсассӑн, мӗн те пулин ыйтсан пулӑшма хатӗр. Тӑрӑшулӑх, ырми-канми ӗҫлекен ҫын вӑл. Ачасемпе пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлеҫҫӗ вӗсем яланах. Ырӑ кӑмӑллӑ вӗрентекен хӑй ҫитӗнӗвӗсемпе мухтанма юратмасть. Ачасем юратнӑ чухне ӗҫлес те ӗҫлес килет тет вӑл. Паян професси суйлама ирӗк панӑ пулсан та урӑххи суйламӑттӑм, пытармасть Нелли Краснова. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Чӑваш Енре кино вӑхӑчӗ. Ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ турӗҫ паян Асам кинофестивалӗн ҫавра сӗтелне пухӑннисем. Чӑваш кинематографӗн йывӑрлӑхӗсемпе вӗсене татса памалли майсене кино ӗҫне аталантарма мӗн кирлине сӳтсе яврӗҫ специалистсем. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансенчен кашниех чӑваш киновӗн паянхи лару-тӑрӑвне хӑй евӗр курать. Юлашки вӑхӑтра истори тематикипе ҫыхӑннӑ кинофильмсемпе кӑсӑкланаҫҫӗ куракансем. Халӗ Чӑвашра кино чӗрӗлӗвӗ пынӑ вӑхӑтра ҫӗнӗ шухӑшсем кирлӗ, тет истори ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Сергей Щербаков. Хӑйсене пысӑка е пӗчӗке хурса мар, пурнӑҫа тӑрӑ куҫпа хаклакансем кирлӗ. Совет тапхӑрӗнче Чӑваш Енре 1500 кинолапам ӗҫленӗ. Каярах вӗсене тӗп тунӑ, каласа парать Чӑваш патшалӑх электронлӑ тата кинодокументаци архивӗн ертӳҫи Николай Медведев. Халӗ Чӑваш Республикин культура министерстви ҫак ӗҫе майӗпен чӗртсе пырать. Кӑҫал кӑна виҫӗ кинозал уҫӑлнӑ, тепӗр ҫул ҫавӑн чухлех хушӑнӗ. Чӑваш Ен кинопродюсерӗсем фильмӗсене кинотеатрта кӑтартма прокат удостоверенине те ыйтаҫҫӗ. Апла пулсан ӗҫ пырать. Фестиваль хӑни Хусан ҫыравҫи Денис Осокин лайӑх кино ӳкерес тесен паха сценари ҫырмалла тет. Вӗсене тупма вара ятарлӑ конкурссем ирттерме сӗнчӗ вӑл. Ҫавӑн пекех ку тӑрӑхри ҫамрӑксене ятарласа пӗлӳ илме тӗп хуласене вӗренме ямалла терӗ. Республикӑра паян кино ӗҫне Мускавра вӗреннисем те пур. Ҫапах ҫамрӑк кадрсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кино ӳкермелли пахалӑхлӑ техника ҫукки чӑрмав кӳрет. Пӗтӗм режиссер проблемисем вӗсем пӗтӗм тӗнчере, пӗтӗм пирӗн Чӑваш Республикинчи режиссерсем кӑна мар, пӗтӗмпех вӗсем пӗр пекех шутлатӑп. Пӗрремӗш вӑл, паллах, сценари ҫитменни. Историсем ӑҫтан тупасси, интереслӗ историне ӑҫтан тупассине, паллах, вӑл кайран ӑҫтан укҫа тупасси. Ҫак пӗтӗм историне халӑх валли кӑтартас тесе кинора кӑна мар, театрта та, урӑх жанрсенче те. Юрий Сергеев кӑҫал конкурса тӑратнӑ «История великого народа» документлӑ фильмӑн иккӗмӗш пайне ӳкересшӗн. Халӗ кӗске метрлӑ фильм сценарийӗпе ӗҫлет. Тепӗр ҫамрӑк режиссер тата оператор Ильдимир Ефремов та пысӑк ӗҫе кӳлӗннӗ. Вӑл «Чувашев Константинополе» кӗнеке тӑрӑх пилӗк сериллӗ документлӑ фильм ӳкерме тытӑннӑ. Ирӗксӗр православи тӗнне йышӑнтарнӑ чӑвашсем пирки каласа парӗ режиссер. Кӑҫалхи ҫул питӗ тухӑҫлӑ теме пулать. Хамӑрӑн кинематографистсем те тӗрлӗ проектсем пуҫарса ӗҫлерӗҫ. Оператор-постановщик пулса Марат Никитин режиссерӑн «Фуга» фильмӗнче ӳкерме тӳр килчӗ. Мана хама вӑл маншӑн хамӑншӑн та пысӑк опыт, мӗншӗн тесен пӗрремӗш хут тулли метрта ӳкерни хамшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Унта пӗлӳ те нумай пуҫтартӑм. Ҫавра сӗтел вӑхӑтӗнче специалистсем шкулсемпе университетра кино ӗҫне хӑнӑхтармаллине палӑртрӗҫ. Шупашкарти культура институчӗ шӑпах кино ӳкерӗвӗн факультетне те уҫнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Константин Ефремов, Алексей Ефремов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.